Shiga hpe hkap dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law, ya ten kaw na 2024 ning, December shata 9 ya shana lu la da buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn tang madun sa wa na nngai. Sammung Dingdung daw Muklum nkau ni hta, December shata 9 ya jahpawt hkying 3 chyen AM aten kaw na, hkying 1000 laman nnang nawn sanit lang nawn mat ai majaw, mare kata na dum nta nkau hten za mat ai lam, dai ginra na mung mare masha ni tsun ai kawn chye lu ai. Mungse Namhkam Guthkai Namhpaka Sinli hte, Lashum Muklum ni kaw nnang nawn nawn ai majaw, dum nta nkau hten za mat ai rai tim, mung mare masha hkra hkala hkrum ai lam gaw n nga re hpe mung na chye lu ai. Guthkai Sinli hte Lashum Muklum ni hta gaw dai hpawt, hkying 7 chyen AM aten mung, nnang nawn nawn ai lam nga ai rai nna, jahpawt jau na hta grau na laja ai lam nga ai re hpe mung, ginra masha ni tsun ai re. Jaksau manu ni grai rawt tsaw wa ai majaw, hkauna galaw ai mung mare masha ni, dai ning gaw mamdan sharun la na matu grai yak hkak nga ai lam, hkauna galaw ai mung mare masha ni tsun ai re. Hpakan lam Yusana pa hte Namya pa hta, hkauna galaw ai mung mare masha ni, dai ning gaw Jaksau manu grai rawt tsaw mat ai hta, mamdan ten du tim, mamdan jak hte dan la sharun la na matu yak hkak nga ai lam, Yusana pa kaw hkauna galaw sha ai mung mare masha langai gaw ya na zawn tsun dan wa ai re. Lai wa sai shaning hkan gaw hkauna mamdan man sharun jak shang yang, eka 1000 kaw 200 grup yin ram hte ngut kre hkra galaw la lu ai rai tim, dai ning gaw eka 1000 kaw 300 ang wa ai re. Dai ning mamdan sharun manu grai rawt tsaw wa ai rai tim, mam manu ni gaw shawoi shaning hkan na daram pyi n lu mat ai re majaw, hkauna hpe madung kan bau let hpaga hku na galaw sha nga ai mung mare masha ni gaw, grai myit ginchyum chyat nga ma ai re hpe mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn gasat gala byin ai shara ni hta sha n-ga, mung mare masha ni shanu nga ai mare hte shara ni hkan du hkra nbungli bawm jahkrat ai majaw, Myen mung ginra kata November shata 4 laman hta sha amyu shi marai 64, asak si sum mat sai lam, Burma Women Union, BWU kawn tsun dau da ai lam nga ai re. Asak si sum ai ni hta nbungli bawm a majaw marai 37 asak si sum nna, laknak kaba a majaw marai 16 asak si sum ai hte, hkam bawm a majaw marai matsat asak si sum sai re lam tsun dau da ai re. Sammung ginra, Rakhine mung ginra hte Mandalay, Sagaing ginra na amyu shi ni law malawng asak si sum ai re lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn mung shawa ni nga ai shara ni de, ya na zawn mara kata bawm jahkrat laknak kaba gap bun ai lam ni galaw nga ai majaw, lani hte lani mung mare masha asak si sum lam law wa ai hte, lai wa sai October shata laman hta mung amyu shi marai 71 asak si sum nna, marai 44 hkala hkrum ai lam nga sai re hpe, shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Bago ginra Oktwi mare kata dap shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap a dap shara mali hpe ginra makawp hpyen hpung ni htim gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na marai langai asak si sum nna marai mali hkala hkrum ai lam, ginra makawp hpyen hpung ni tsun da ai kaw na chye lu ai. Salingyi myu hta, Anya Pyit Dai Htawng Le Mya hpung ni kawn amyu shi ni hpe mazut roi rip galaw ai lam, lawan mamat na hpe ra sharawng ai nga nna, laika hpai let shawa n-gun madun ai lam galaw ai re hpe na chye lu ai. Lai wa sai December shata 6 ya shani kawn Mandalay ginra, Mataya myu makau na, Ywa Ti Wunza Htengpyi mare ni hpe shang zing gasat ai hta, Myen hpyen gumshem dap maga na si hkala law ai hte, Myen hpyen dap maga na, sanat laknak arung arai law law hpe mung zing madu la lu sai lam Mandalay ginra makawp hpyen hpung ni, Khit Thit Media hta tsun da ai lam nga ai re. Bago ginra Okpho myu Bago Yuma makau na, mare kahtawng ni hta Myen hpyen gumshem dap ni, December shata 9 ya shani hpyen shamu shamawt, htu shadut wa ai majaw, ginra mung mare masha, mumi jan hprawng yen nga ra ai lam chye lu ai. Htinmung ginra Mindat myu gasat shagrawt masing hta, Chin ginra makawp hpyen hpung CDF ni, lai wa sai November shata 9 ya shani kawn htim gasat ai gaw, December 9 ya shani du hkra gasat gala majan laja lana naw byin nga ai lam chye lu ai. Shiga ni hpe hkam dan nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.